Hi, welcome back to another video. To aji ami ena ekta school te jai ase. To school naam tu etu Saint John Higher Secondary School ase, etu Tuensang la ase. To etu jaga ami compound khan olop dikhai dibo. Aro ekta etu bi school Tuensang te ena bhal ase koina ase, hoile bi etu bi student khan bi nijor dimag upor te ase. Etu school bia jaile bi bhal te bi ulai thake, aro yate school bhal ase koina jaile bi ini dimag bhal hoise, bia hoise koile toh ini bia hi thakibo. Hoile bi apni khan ena para tak foundation te bhal hobo lage na, etu para para tak etu Saint John toh bhal ase koina manu etu naam loi thake. To ami etu compound te jai kena etiya olop dikhai dibo. To sai thakibi. Compound bi etu hi dangor ase, school sob te school toh etu compound eman free para na. Compound bi bishi dangor ase de etu. Ami compound khan olop dikhai dibo apni khan ke. Sai thakibi. Aro etu la gate toh ena ase. Gate olop dikhai dibo. Ena ase, yate ghusi bole ase ami. Aro ena ghusi na apni khan logote etu compound khan dikhai dibo. Ena ase. Ena ase de, compound eman sundor ase de. Aro kiman jon para sai ase, morom para apni khan para subscribe kuri lobi. To apni khan logote enika request janai di ase. Aro apni khan laga support bi lagi ase koi kena apni khan logote enika koi di ase. To ami jaga enika dikhai dibo. Sai thakibi. Eman sundor sabi de jaga. Sabi de, viewers khan sabi. Etu Catholic Church ase de etu. Tai la compound de ase etu Catholic Church. Kunuba jani thakibo hoile, kunuba najani thake hoile ami eni dikhai di ase. Ado etu ase de, gate ado. Aro olop dikhai dibo, sabi. Aro side olop dikhai dibo de. Etu basket ground na ki, basket khila laga. Hoi de. Etu yate basket ground bi ase. Ena ase. School compound te enia tai khan ki lagai ase etu laga naam tate signboard di kena ase, puri sabo. Kina la ase etu? Ki ase? Presbytery kila ase etu ami najane ena ase. Eman sundor na ena banai di kena ase. Eman sundor ena flower khan bi ena rakhi kena ase. Etu toh side ase. Playground etu tate tai khan sports khila time te yate khili thake. Tai khan playground bi eman dangor ase, alag te najai, eman sundor ase de jaga bi. Etu para apni khan logote olop ena standard ase koina jaga olop dikhai di ase. Ena ase playground toh. Ena ase de playground. Etu Saint John la, Saint John School laga playground ase de. Aro etu bi ekta aro olop dikhai dibo aro bi. Compound khan olop dikhai dibo, eman sundor na sabole. Apni khan para kina lagi ase, moi toh bishi excited hoi ase. Ami video loi loi le bi. Apni khan kina lagi ase, eman sundor. Oh, bell mari ase. Front side ni pura dikhai dibo, back side laga toh ami bi najabo hoile bi front side laga hi pura dikhai dibo. Etu front side ase. Enika. Sabi de, ami bi ene pani te ene chupai ase. Apni khan logot ene dikhai dibo karne upai nai na, pani ene chupai ene berai ase. Aji toh mosam bishi bia ase, pani bi sai ground ena ase. Hoile bi ni apni khan logote school toh ena ase koina dikhai di ase. Etu tu side la ase, etu bahar la ase, etu tu ena apni khan eni dikhai di ase. To video toh eman hi thakibo koina apni khan logot janai di ase. Jaga etu ase, etu ase koina olop apni khan logot te dikhai dibo bhabna thaka toh dikhai dise. To video toh eman hi thakibo. Sob manu para kiman jon para last tak sai dise, apni khan logot te bishi khushi janai di ase. To video toh eman hi thakibo koina apni khan logot te eneka koi di ase. Sob manu ke bye bye.